Et bonjour les amis, c'est Anthony Storm, j'espère que vous allez bien. Voilà, il y a 2 jours je parlais justement de faire une vidéo dans pas longtemps, et bien à mon avis, il va falloir en faire une, simplement parce que le Météo France a lancé à 16 h une alerte rouge au vent, donc ça concerne bien la Somme, donc je suis concerné. Alerte rouge, c'est la première fois que j'en vois une depuis que je suis fan de météo en fait, d'autant plus qu'à mon avis ça doit faire des longues années si c'est déjà arrivé qu'il n'y a pas eu d'alerte rouge finalement, parce que je ne sais pas si c'est déjà arrivé, mais en tout cas si c'est arrivé ça devait être il y a très longtemps comme je vous le dis, parce que moi en tout cas j'en ai jamais connu. Je sais qu'il y en a eu pour les épisodes Sevenol dans le sud, mais chez moi on va dire que c'est assez surprenant. Que doit-on penser actuellement de la prévision? Alors, on dit que les vents pourraient atteindre les 140 km/h, voire même plus, si on est dans le cas le plus risqué. En plus de ça, on a un risque de neige, d'orage, de grêle, donc on est un petit peu dans le gros fiesta de la météo ce soir. Donc là, vous voyez, il y a la nuit qui tombe, il est 16 h 48 très exactement. Donc voilà, on va pouvoir suivre ça. De toute manière, je sais que je vais être présent et je vais suivre la situation. À mon avis, je pense que ouais, on va avoir de quoi faire une vidéo assez exceptionnelle ce soir. Alerte rouge, c'est pas tous les jours. Déjà que vigilance orange, c'est pas tous les jours. Alors alerte rouge, je vous dis même pas. Enfin bref, point de vue sur la situation à 20 h. Alors qu'est-ce qu'on peut dire à cette heure-là? C'est que le vent augmente déjà puissamment. Je sais pas si vous pourrez le voir, malheureusement c'est un peu compliqué, mais je vais essayer de vous zoomer vers le lampadaire. Il commence à bouger, hein, il est assez instable au niveau, on va dire, de sa position. Il a tendance un petit peu à pivoter à droite à gauche. Il vient d'y avoir une rafale assez impressionnante. Elle a vraiment tout défoncé. Ça fait un de ces bruits, regardez, ça recommence. Vous voyez, ça neige là. Première neige. Regardez-moi ça, on dirait une micro-rafale. Quelle tempête de neige! Oh là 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 là. Putain. Voilà, je suis obligé de dire ce mot parce que... Enfin, je sais pas si vous vous rendez compte de l'ambiance qu'il est en train d'avoir, j'ai jamais vu ça de ma vie. La neige, elle devient de plus en plus intense, le vent accélère.
Waouh! Il y a un truc qui... Oh, ouais, c'est l'apocalypse les gens, il n'y a rien à dire de plus. Hein. Regardez comment ça neige. On a la première neige dans une tempête de vent de la mort. Il y a des gros flocons qui tombent sur moi. Oh là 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 là. Ça va me rester mémorable, hein. Que dire sur ce fameux blizzard? Alors déjà, pour commencer, les vents. Les vents sont montés quand même jusqu'à 130 km/h sur le secteur amiénois. En revanche, bien sûr, sur le secteur Somme, on a pu relever localement des 140 km/h, notamment proche d'Albert. Que dire maintenant à propos de la neige qui est tombée avec? Alors vous avez vu les extraits, on a pu voir que la neige a bien rejoint on va dire ce blizzard et donc voilà, ça a pu proposer quelque chose de vraiment sensationnel. J'avais vraiment l'impression d'avoir filmé une micro rafale, donc c'est assez saisissant. Je sais pas si c'est vraiment remarquable à travers une vidéo, mais en tout cas à l'œil nu ça l'était. Et donc voilà, c'est quelque chose qui est très mémorable et qui fait quand même que cette vigilance rouge a été quand même pleinement justifiée. Bah déjà d'une part par ce vent, et d'autre part, même si la neige n'a pas tenu, et ben voilà, ça a rejoint et je trouve que ça a donné une ambiance vraiment spectaculaire. Alors voilà du coup pour ce blizzard, on va voir si d'autres orages pètent dans la nuit parce qu'actuellement à l'heure où je vous parle il est minuit 36 le 13 janvier 2017. Donc voilà, je vous dis donc à très vite en espérant que ce sera rapidement avec peut-être un orage. Tchuss!